E Lèsnan Práktiko di Kristu, Kapítulo dies, E Reda. E kapítulo akí ta basá riba Mateo 13, 47 te 50. E Reino di shelu ta manera un reda tirá den laman, ku ta kohe tur sorto di piská. I ora ku e tabata yen, nan a hal'é tres'é na kantu, i nan a kai sinta abou i a rekohé e bon piskánan warda nan den barí, ma esnan malu nan a tira afó. Asina lo ta na e fin di mundu. E angelnan lo bin i separá e malbadonan for di meimei di e hustunan, i lo tira nan den e fòrnu di kandela, i lo tin yoramentu i mordementu riba djente. E tiramentu di e reda ta e predikamentu di e evangelio. Esaki ta kolektá tantu e bon komo e malu hiba den iglesia. Ora e mishon di e evangelio ta kompletá, e huisio lo kumpli e trabou di separashon. Kristu a mira kon e eksistensia di rumannan falsu den iglesia lo kousa pa wòrdu papiá malu di e kaminda di bèrdat. E mundu lo insultá e evangelio dor di e bida inkonsistente di e profesornan falsu aki. Asta kristiannan lo por wòrdu kousá pa trompeká miéntras nan ta mira ku hopi ku a karga e nòmber di Kristu no tabata kontrolá dor di Su spiritu. Pasobra e pekadónan aki tabata den iglesia, hende lo ta den peliger di pensa ku Dios a diskulpá nan pikánan. Pa e motibu ei, Kristu a hisa e velo for di e futuro i ta urgi tur pa mira ku ta karakter, no posishon, ta kual ta disidí hende su destino. Tantu e ilustrashon di e yerba shimaron komo esun di e reda ta siña klaramente ku lo no tin un tempu na kual tur e malbadonan lo akudí na Dios. E trigu i e yerba shimaron lo krese huntu te na kosecha. E bon i e mal piská ta wòrdu halá huntu na kosta pa un separashon final. Atrobe, e ilustrashon aki ta siña ku lo no tin ningun probashon despues di huisio. Ora e trabou di e evangelio ta kompletá, einan inmediatamente ta sigui e separashon entre e bon i e malu, i e destino di kada grupo ta establesé pa semper. Dios no ta deseá e destrukshon di ningun. Manera mi ta biba, Señor Dios ta deklará, mi no tin plaser den e morto di e malbado, ma mas bien ku e malbado bira for di su kaminda i biba. Bira, bira for di boso mal kamindanan, pakiko anto boso ke muri? Ezekiel 33, 11. Durante henter e periodo di tempu di probashon, su spiritu ta suplikando hende pa aseptá e regalo di bida. Solamente esnan ku ta rechasá su súplika lo ta esnan ku lo peresé. Dios a deklará ku piká mester wòrdu destruí komo ku e ta un maldat desastroso na e universo. Esnan ku ta pegá na piká lo peresé den su destrukshon.